Profesores kontratadu sira sei la partisipa iha teste bolsa kandidatura ne'ebé fó sai husi governu liuhusi Ministériu Edukasaun. Liuhusi konferénsia imprensa, portavós profesores kontratadus Agostinho Pinto ba jornalista sira, sesta-feira, loron 26 fulan Janeiru tinan 2024, iha Jardim 5 de Maio, Colmera, Dili. Portavós Agostinho Pinto hateten, profesores kontratadus ne'ebé governu hapara sira-nia kontratu sei la partisipa iha prosesu rekrutamentu bolsa kandidatu husi Ministériu Edukasaun, no sira fiar katak iha rekrutamentu ida-ne'e sei la iha transparénsia, tanba esperiénsia hatudu ona katak iha tinan 2019, atuál Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hapara funsionáriu hamutuk 273 iha ministériu hodi loke fali vaga ba públiku, hamutuk 3858 mak hatama dokumentu hodi kompete iha vaga 94 altura ne'ebá. Kona-ba prosesu rekrutamentu bolsa kandidatu ne'e, ami fiar katak sei la iha transparénsia. Istória hatudu ona, bainhira iha tinan 2019, atuál Señora Ministra Edukasaun, Doutora Dulce de Jesus, hapara funsionáriu hamutuk 273 iha Ministériu Edukasaun, no loke fali vaga ba públiku. Ema hamutuk 3858 mak kompete, mak hatama dokumentus, no kompete ba vagas hamutuk 93 vagas. Ba prosesu ida-ne'e, investigasaun hatudu katak 43% la preenxe rekizitus tuir lei, maibé pasa. Ekipa júri rekrutamentu ida-ne'e mós envolve Komisaun Funsaun Públika, maibé prosesu ne'e nakonu ho manipulativa. Tanba iha kandidatu sira la pasa iha selesaun dokumentu, maibé pasa ba teste eskrita, balu teste eskrita valór boot, maibé la pasa fali iha prova orál. Prova orál mós manipulativu, ka la iha nia rezultadu. Hatudu katak iha kandidatu balu valór boot iha teste eskrita, la manán iha prova orál. Maibé iha kandidatu balu ho valór 20, 30, 40, maka manán fali vaga 93 iha 2019. Nune'e, ikus mai, Ministériu sesante, Doutór Armindo Maia, kansela no anula rezultadu selesaun ka teste ba vaga iha tinan 2019. Razaun ami sei la partisipa no la hola parte iha teste bolsa kandidatu, tanba ami profesór nanis tiha ona durante tinan 10 resin. Rua, teste bolsa kandidatu só para halakon de'it ami-nia direitus. Tolu, teste bolsa kandidatu ne'e ami fiar katak sei la iha transparénsia, mezmu envolvimentu júri husi Komisaun Funsaun Públika. Portavós Agostinho Pinto husu ba Ministra Edukasaun no Sekretáriu Estadu atu suspende tiha prosesu rekrutamentu bolsa kandidatura ne'e, no rezolve lai problema profesores kontratadus reklamante no voluntáriu ne'e, tanba bolsa kandidatu ne'e sei la hakotu sira-nia problema. Portantu, antes ne'e, Ministériu Edukasaun fó sai ona katak teste ba bolsa kandidatura ne'e la'ós de'it ba profesores kontratadus sira, maibé loke ba públiku. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.